Na januari di e aña aki e lei a keda implementá na Aruba unda ku doñonan di kachó mester tene nan kachó den kurá, kuida nan bon i duna nan di kome, sino lo risibí un multa. Pero pa hopi tempu ta mustra ku esaki ta pará i no tin ehekushon. Awor kiko a pasa? Kasi un aña despues di su introdukshon, e implementashon di e lei di kachó ta práktikamente pará. Un lei ku a trese hopi ekspektativa kuné, ku a krea un plataforma spesialmente di konsientisashon tambe, awor por bisa ku kasi a bai pèrdí. Na komienso a kuminsá ku kontrolnan den diferente bario, pero awendia, ku eksepshon di algun multa na Santa Cruz, ta na Nort so tin kontrol kontinuo di polis. Veterinario Peter Barendse ta kende ta presidí e plataforma Lei di Kachó i por bisa ku a kuminsá ku un ekipo yen di entusiasmo, pero awor por a komprondé ku pa falta di personal i otro prioridatnan, E control tambe practicamente a para. Pa loke ta trata e control mes, esaki a cay den man di polis y cada districto a haya man liber pa nan controla nan becindario. Pero esaki no ta sosode manera mester ta, mirando cu por ehempel ladronicia a aumenta y mester duna mas atencion na esaki. Sin embargo, por bisa cu pa comienso di otro aña lo por wak mas movecion un biaha mas riba e aspecto aki y tambe lo bay evalua e multanan cu mester keda duna cu ta algo cu no tabata pasando tampoco.